Nir mal kɛ nhiam, bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Ɛn ruac banɛ ŋä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ŋot kɛn kɔn wä rɛydɛ derɛ gua̱a̱n wä ji̱n derɛ subscribe kiɛ derɛ jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Ɛn ruac banɛ ŋä gua̱a̱th ɛmɛ ca lat rɔ ca mec ti cuɔp kɛ ku da̱ŋ rɔ ca kɛ kɛp ɛ polisni rɛy wec kä South Sudan. Banɛ jɛ kulɛ lat ŋu mi ci rɔɔdɛ la̱t mɛ kap kɛ mec kɛ jɛ mɔ banɛ jɛ wä thi̱n kɛɛl. Ce̱tkɛ min cia liŋ kä min ca gɔ̱r ca lat ni ɣöö ca mec ti cuɔp kɛ ku da̱ŋ rɛw ca kɛ kɛp ɛ polisni rɛy tet kä nɛn tin kɔn tin ca lat ɣöö cia dee ni kiɛ nath tin kɔn tin la ji̱ wec. Nath tin kɔn tin la ji̱ lɔrä kiɛ nath tin kɔn cia dee ni ca lat ɣöö ca mec tɔ̱tɔ̱ ca kɛ kɛp kɛ kɛ mec ti cuɔp kɛ ku da̱ŋ rɛw. Ca lat ɣöö nɛy tin kap kɛ mec ɛ tɔ kɛ polisni kɛnɛ ji̱ security kɛ dee ni South Sudan, ala South Sudan People Defense Force, kɛ nath tin kɔn tin kap kɛ mec ti cuɔp kɛ ku da̱ŋ rɛw, kɛ go̱r kɛ jɛn ɣöö dee mal dee ri thi̱n rɛy wec kɛ South Sudan. Ɛn wecɛ dan kap kɛ mec ti ku da̱ŋ rɛw thi̱n, ca lat ɣöö jɛn ɛ Warap kiɛ rɛy wec kä Bahr el Ghazal ca ruac mɔ ca jɛ lat. Mi ji̱ ram mi jɛ dit kɛ jɛn channel mɛ go̱rɛ jɛn bi nyuan nath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö di yɛn lɛr in kɔn in ba no̱o̱ŋ kɛ kä Nuer Online TV di yɛn kɛ kula liŋ a gɔaa. Ɛ jɛn gua̱th dan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n go̱rɛ nɔ jɛn bi nyuak nath kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal, bye bye.